Baik perbuatan yang mubah atau perbuatan yang sifatnya ibadah, apabila didukung oleh nafsu kita dan rasa ingin bersegera melakukannya tanpa khawatir salah, merasa aman daripada cacat, cedera, dan tidak mengetahui akibatnya apa, nah, maka geritik hati itu datangnya dari syaitan. Dan itu hendaknya tidak perlu dituruti, kada usah dikabulkan. Kalau Anda mendapati nafsu Anda sebaliknya dari yang tersebut di atas, yakni Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, guruku Abu Bakar Al-Warraq berkata, perhatikanlah jika nafsumu dalam menghadapi perbuatan yang tergerak di dalam hatimu itu bertindak dengan giat. Artinya, apabila di dalam hati kita ada geritik hendak melakukan sesuatu, kemudian nafsu kita mendukung terhadap apa yang tersirat di dalam hati itu. Nafsu kita mendukung dengan giat. Tidak merasa takut salah, terburu-buru, artinya balakas-lakas, tidak mau pelan-pelan, merasa aman, tidak merasa khawatir, buta terhadap akibatnya, tanpa ada kewaspadaan sama sekali, maka khatar tersebut, maka geritik hati itu adalah dari syaitan datang. Ini baik perbuatan yang mubah atau perbuatan yang sifatnya ibadah, apabila didukung oleh nafsu kita dan rasa ingin bersegera melakukannya tanpa khawatir salah, merasa aman daripada cacat, cedera, dan tidak mengetahui akibatnya apa, nah, maka geritik hati itu datangnya dari syaitan. Dan itu hendaknya tidak perlu dituruti, kada usah dikabulkan. Kalau Anda mendapati nafsu Anda sebaliknya dari yang tersebut di atas, yakni diliputi rasa takut, artinya tidak bisa giat. Dalam hati kita timbul geritik hati, tersirat dalam hati hendak melakukan sesuatu, tapi nafsu kita kada mendukung, lamban, tidak tergesak-gesak, khawatir, tidak merasa aman, waspada terhadap akibat, dan tidak buta, maka ketahuilah bahwa khatar itu, geritik hati itu dari Allah atau dari malaikat mulhim. Nah, jadi lalawanannya yang pertama tadi. Dalam hati kita hendak melakukan sesuatu ibadah, tapi kita rasa berat, kada bersemangat, ada merasa takut kalau ibadah ini kurang pas, kurang baik. Nah, akibatnya kaina hanya susah payah. Nah, maka geritik hati itu yang menyuruh beribadat tadi itu dari Allah atau dari malaikat mulhim. Seakan-akan giat itu rasa inting pada manusia ketika hendak berbuat, tanpa kewaspadaan dan mengingat ganjaran yang menggiatkannya dalam berbuat. Itu tadi menunjukkan yang demikian dari syaitan. Karena syaitan sudah kita ketahui mau menggoda kita dengan perbuatan jahat dan mau jua syaitan mengajak kita berbuat baik. Tapi tujuan syaitan mengajak kita berbuat baik itu agar kita jatuh di dalam dosa akhirnya. Atau setidak-tidaknya ibadah kita itu tidak mendapatkan pahala atau hasil yang baik. Dituturkan dalam sebuah hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlahan-lahan itu terpuji, taliung nih. Perlahan-lahan itu terpuji. Dalam hati kita ada geritik hati hendak melakukan satu perbuatan. Lalu kita perlahan, artinya kada langsung kita pikirakan. Dalam hati kita hendak bersedekah, dalam hati kita hendak memberi makan orang, dalam hati kita hendak membaca Quran timbul, dalam hati kita hendak nukar apa, kada langsung kita turuti, kita perlahan. Nah, kita pikirkan. Kita pikirkan akibatnya apa, kita pikirkan segala sesuatunya, perlahan-perlahan itu terpuji. Kecuali pada tempat-tempat tertentu yang bisa dihitung, dituturkan dalam sebuah hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ajalatu minasy syaitan illa fi khamsati mawadi'a. Tazwijil bikri idza adrakat, wa qada'id daini idza wajaba, wa tajhizil mayyiti idza mata, wa kirad dhaifi idza nazala, wa taubati minadz dzambi idza adznaba. Artinya, tergesa-gesa itu kada berpikir. Nangapa nang tergeritik dalam hati langsung diperbuat. Nah, itu dari syaitan. Kecuali dalam lima tempat. Lima tempat ini kita kada dituntut berpikir banyak. Lima tempat ini kita dituntut untuk berpikir segera. Satu, menikahkan anak perempuan perawan ketika telah mencapai umur. Nah, balig artinya. Menikahkan anak perempuan perawan ketika telah mencapai umur. Ada nang datang, ada nang melamar. Nah, kita cukup di situ menilai kaya apa agamanya, kaya apa keturunannya. Nah, itu nang nomor satu. Kada terlalu jauh kita berpikir atau menyelidiki tentang orang yang melamar itu. Cukup kita selidiki agamanya dan keturunannya. Yang kedua, membayar hutang apabila sudah sampai waktunya harus membayar. Nah, kalau sudah hutang janji isuk, habis tengah hari, nah, isuk begitu habis tengah hari, jangan berlambat-lambat lagi, segera bayar hutang. Tiga, menyelenggarakan jenazah kalau memang sudah nyata-nyata mati. Orang sakit, orang garing, begitu sudah mati dan positif mati, nah, segeralah melaksanakannya. Jangan perlahan-lahan. Yang keempat, menyuguhkan tamu jika memang benar-benar menjadi tamu. Nah, kalau sudah tamu itu ada pada kita, kita disuruh bersegera menjamunya, kirat dhaif. Jangan berpikir macam-macam, napa nang ada disurung. Nah. Menyuguh tamu memang benar-benar menjadi tamu. Nang menjadi tamu tu orang yang sudah naik ke rumah kita, itu tamu ngarannya. Kalau orang masih di pelatar, masih mengatuk, tu belum tamu lagi. Bila sudah masuk ke rumah kita, nah, itu ngarannya adalah tamu kita. Yang kelima, tobat dari dosa tatkala melakukan dosa. Jangan berlambat-lambat, jangan perlahan-lahan, itu kita disuruh bersegera. Nah, jadi lima perkara itu bersegera, baancap, terpuji. Yang lainnya kita disuruh perlahan, kita disuruh berpikir akibatnya apa. Berpikir apa-apa yang bisa merusak yang kita kerjakan ini. Banyak yang kita perhatikan. Takut itu boleh jadi ada hubungannya dengan perkara yang dapat menyempurnakan amal dan penunaiannya sebagaimana mestinya. Misal, geritik hati timbul menyuruh kita untuk melakukan ibadah tertentu. Jangan tergesa-gesa. Kita mesti berpikir perlahan. Dan kita mesti ada takut. Kalau ibadah nang timbul dalam hati menyuruh ini, kita belum tahu cara-cara melakukannya. Kita belum tahu cara bagaimana nang pas ibadah itu. Nah, ada takut. Atau boleh jadi ada sangkut pautnya dengan penerimaan Allah. Aku beribadah nang kaya ini nah. Sedangkan aku belum tahu lagi macam apa caranya yang sebenarnya, macam apa adabnya, macam apa syaratnya, rukunnya. Barangkali kada diterima Allah kalau aku kada tahu langsung melaksanakan ibadah itu. Nah, ada perasaan takut. Kewaspadaan terhadap akibat, yaitu orang yang mempunyai khatar itu mawas diri dan meyakini bahwa amal yang hendak diperbuat itu benar dan baik. Dan boleh jadi karena memandang pahala Allah di akhirat serta mengharapkannya. Nah, jadi kalau kita tersirat di dalam hati hendak melakukan satu kebaikan, satu ibadah, tapi di dalam hati kita kada ada memikirkan akibatnya untuk mencari pahala, mencari keridhaan Allah, nah, berarti geritik hati tadi itu adalah dari syaitan. Nah, pahamilah keterangan ini, mudah-mudahan engkau mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tiga pasal yang harus engkau ketahui mengenai berbagai khatar geritik. Peliharalah dan pusatkanlah perhatian kepada tiga pasal tersebut sekuat-kuatnya. Karena tiga pasal itu termasuk ilmu yang lembut dan rahasia agama yang mulia dalam bab ini. Semoga Allah Ta'ala dengan anugerahnya memberikan taufik kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Adapun pasal yang menerangkan tipu daya dan bujukan syaitan, maka berlakunya dan contohnya adalah tipuan dari syaitan terhadap anak keturunan Adam dalam masa taat itu ada tujuh cara. Nah, jadi syaitan menggoda kita, mewaswisi kita dengan tujuh perkara. Agar kita menjadi orang yang durjana, orang yang jahat di sisi Allah. Pertama, bujukan syaitan. Syaitan mencegah anak keturunan Adam dari berbuat taat. Ujar syaitan, ikam paraya ah baibadah. Ikam paraya berbuat taat. Karena sudah ada takdir Tuhan. Kaya apakah ikam taatnya? Amun ikam takdir ke neraka, tetap ai ikam mati ke neraka. Kaya apakah ikam berbuat maksiat, kada sembahyang, kada puasa, kada napa? Amun ikam takdir ke surga, ikam ke surga haja mati. Jadi paraya taat. Nah, ampun syaitan tu bujur, cuma tujuannya salah. Kalimatu haqqin urida biha batilun. Kalimatnya bujur, tapi syaitan menghendaki kesalahan. Mencegah anak keturunan Adam dari berbuat taat. Contoh banyak, orang nang mati-matian beribadah, orang nang mati-matian berjihad fisabilillah. Cuma karena takdirnya sudah ke neraka mati, ujung-ujungnya dia su'ul khatimah. Banyak orang nang kafir balawasan, tapi karena takdirnya orang ini beruntung, begitu hendak mati, inya tubat dan husnul khatimah. Jadi ikam kada perlu beribadah, jar syaitan kada perlu beribadah, sudah ada takdir. Nah. Nah, bila kita menghadapi bujukan nang macam itu, kita memerlukan ilmu. Memerlukan ilmu untuk menahan bujukan itu. Kenapa? Karena kalau kita kada punya ilmu, kita akan menuruti itu. Dan itu bujur. Ampun syaitan tu bujur, tapi inya tujuannya supaya kita kada beribadah. Tujuannya nang salah. Nah, bila kita dibisiki syaitan nang macam itu, kita mesti menjawab di dalam hati kita bahwa perkara aku mati ke neraka ke surga tu aku kada tahu. Aku ni takdir ke surga kah, ke neraka kah, aku kada tahu. Andai kata aku mati ke neraka jua, taat-taat nang kulakukan ini mengurangi siksa dalam neraka. Andai kata aku ke surga, akan menambah banyaknya nikmat-nikmat nang kuterima kaina di dalam surga. Di neraka tu kada sama azabnya, bertingkat-tingkat. Orang nang sepanjang hidupnya kafir, sampai mati kafir, itu sangat berat azabnya. Kenapa? Pertama, inya kafir. Nang kedua, inya kada sembahyang, inya kada puasa, inya kada berzakat, inya kada naik haji, inya berzina, inya riba, inya makan haram, macam-macam. Jadi siksaannya di akhir tu bertumpuk-tumpuk. Karena orang kafir itu dibebani dengan hukum-hukum syariat. Jadi siksaan kafirnya ada, siksaan meninggalkan ibadah tu ada. Kalau orang nang sepanjang umurnya taat kepada Allah, cuma orang ini ditakdirkan Tuhan matinya ke neraka, sehingga pada akhir hayatnya inya berbuat satu dosa besar. atau bemurtad, mati ka neraka inya. Nah, azabnya lain tuh lawan nang pertama tadi. Kenapa? Karena inya semasa hidupnya saya sembahyang, inya puasa, inya berzikir, inya sembahyang subuh, itu ada hitungannya. Nah, jadi azabnya di akhirat lain. Nah, itu kita jawab syaitan, aku beribadah ini andai kata ka neraka mati, sekada-kadanya azab neraka itu nang kuterima kafirnya itu haja. Tapi aku sembahyang haja dahulu, puasa haja, berzakat haja. Kalau kafir seumuran tuh makin berat siksanya. Orang nang minum arak sasinduk lawan minum arak dua sinduk, samalah siksanya? Kada mau sama. Berat nang dua sinduk. Sama orang sembahyang dua rakaat lawan sembahyang tiga rakaat, mana banyaknya pahala? Banyak nang tiga rakaat. Orang berzikir sekali, la ilaha illallah. Nang saikung berzikir dua kali, banyak nang dua kali, kada mau sama. Nah, perbuatan dosa pun kaya itu jua. Jadi kalau syaitan mengajak kita, ikam buat apa beribadah, ikam tuh sudah ada takdir. Nah, kita jawab bahwa aku ini nang ada takdir tahu ai, pada ada takdir. Tapi aku kada tahu takdirku baik atau kada. Nah, ibadahku nang kulakukan ini pasti akan berguna kaina di akhirat. Baik aku orang nang celaka atau aku orang beruntung, ibadahku ini ada manfaatnya di akhirat. Jadi pertama, syaitan mencegah anak keturunan Adam dari berbuat taat. Apabila anak keturunan Adam itu dijaga oleh Allah, maka ia menolak bisikan syaitan dengan mengatakan. Nah, kalau kita ini diberi hidayah oleh Allah, kita dijaga oleh Allah, kita bisa menjawab bujukan syaitan tadi. Nah, apa jar kita? Hai iblis, aku ini sangat membutuhkan taat kepada Allah Ta'ala. Karena aku harus mempunyai bekal dari dunia yang fana untuk menuju ke akhirat yang kekal abadi. Jadi aku mesti sembahyang, aku mesti membaca Quran, aku mesti membaca salawat. Kalau syaitan mengajak kita supaya jangan beribadah. Bila mana kita sudah bisa mengalahkan syaitan, kada mampan inya. Nah, kemudian syaitan menyuruh bujukan nang kedua, menyuruhnya agar menunda. Ya, syaitan, ayuha ikam handak taat, ayuha ikam handak behimat beribadah, cuma kaina, kaina ikam masih anum. Hanyar 60 tahun, padahal anum oleh syaitan. Nah, hanyar ikam masih anum lagi. Tu kai ikam bahari mati umur 100, ikam hanyar 60, 40 lagi, ikam kaya kai. Nah. Jika ia dijaga Allah, jika kita ini dipelihara Allah, maka ia bisa menolak dengan mengatakan, "Syaitan, iblis, batas umurku tidaklah berada dalam kekuasaanku." Umurku kada tahu. Di samping itu, kalau aku menunda-nunda amal hari ini sampai besok, lalu amal besok kapankah aku kerjakan? Amun ini kutunda kena sampai hari isuk, isuk pang apa nang kugawi? Amalan hari isuk mana? Nah, karena setiap hari pasti ada amal yang harus aku kerjakan. Nah, bila kita macam itu, syaitan inya kalah. Kalah. Lalu syaitan tadi pulang nang katiga, menyuruhnya untuk segera beramal. Mun ikam, jar syaitan, handak baamal, lakasi. Nah, syaitan membisikkan, "Baiklah, cepat-cepatlah beramal agar segera selesai dan dapat mengerjakan amal yang lain." Kalau ikam kada handak menunda-nunda ibadah, lakasi, jar syaitan. Dan ikam bisa kada sawat lagi isuk. Nah, disuruhnya kita terburu-buru. Lalu kita baudu balakas-lakas, akhirnya ada nang kada tabasuh, ada nang kada tasapu. Sambahyang akhirnya balakas-lakas, tatinggal tuma'ninahnya. Membaca Quran balakas-lakas hingga kada jelas buku ruasnya. Kenapa syaitan menyuruh begasak? Apabila anak keturunan Adam itu dijaga Allah Ta'ala, maka ia bisa menolak dengan mengatakan, "Syaitan, iblis, amal sedikit tetapi sempurna adalah lebih baik daripada amal banyak yang tidak sempurna." Aku musti membaca seayat ha Quran, syaitan ai, tapi aku perlahan, panjang handapnya terjaga, tajwidnya terpelihara, maknanya aku sempat memahami, tujuannya aku mengerti. Itu lebih baik daripada aku baca sajuz cuma kada tahu napa-napa. Jadi aku kada perlu belakas-lakas, kada perlu baancap-ancap, musti seayat tu mengaji, cuma mengerti, cuma paham, dan tajwidnya bagus. Nah, itu pahalanya lebih besar di sisi Allah daripada sembahyang atau membaca Quran yang banyak tapi kada tahu napa-napa. Nah, bila kita macam itu bisa menjawab, syaitan kalah pulang. Kemudian syaitan menyuruhnya supaya menyempurnakan amal dengan menampak-nampakkan kepada masyarakat. Ya, syaitan bujur jua. Ikam tu bujur jua syaitan itu. Sedikit tapi sempurna lebih baik daripada banyak tapi cacat. Nah, lalu syaitan menyuruh kita, ikam tu jar syaitan, kalau ikam baamal tu baik, amal ikam sempurna, tu baiknya supaya orang tahu, supaya orang melihat ikam baamal tu. Nah, nyaman kena orang mencontoh kaya ikam tu, kaya si Pulan tu baik amalannya. Nah, sembahyangnya perlahan, bagus, bacaannya bagus. Jadi ikam baamal baik di tengah-tengah orang, jar syaitan. Nah. Tujuannya napa? Supaya kita ini ada ria. Nah, bila ria, amal ibadah kita kada jadi pahala, bahkan jadi dosa. Gawian syaitan. Ini bila menyuruh baik tu pasti ada ujung-ujungnya supaya dosa. Namun ikam baamal handak perlahan, handak bagus, handak teliti, itu bujur. Tapi jar syaitan baiknya di tengah orang banyak. Nyaman orang banyak melihat. Nah, pada ikam tu baik sembahyangnya, rapi sembahyangnya, nyaman mereka mencontoh kaina meniru. Nah, jika ia dijaga oleh Allah Ta'ala, amun kita dipelihara Tuhan, maka ia menolak dengan mengatakan, "Apa perlunya aku beramal dengan menampak-nampakkan kepada masyarakat? Napa gerang gunanya aku menampakkan ke masyarakat tu, wahai syaitan, baamal? Bukankah sudah cukup bagiku bila dilihat oleh Allah Ta'ala?" Yang penting Tuhan melihat. Karena Tuhan yang membalas, Tuhan yang memberi pahala. Buat apa aku ke masyarakat betampai-tampai baamal nitu? Nah. Lalu syaitan ingin menjerumuskan orang itu ke dalam ujub. Ria kada mampan sudah. Ujub pulang. Mengagumi amal sendiri. Syaitan berbisik di dalam hati kita, "Betapa agung engkau." Bah, ikam ni bujur-bujur manusia nang luar biasa, jar syaitan. Ikam ni manusia hebat. Betapa waspada engkau dan betapa mulia engkau. Ini ikam bujur-bujur top ngarannya sudah. Bila kita maiihakan, nah, ujub ngarannya, gugur amal kita itu. Jika ia, si kita ini dijaga Allah, ia akan menolak dengan mengatakan, "Hai syaitan atau iblis, aku mampu beramal baik ini adalah memperoleh anugerah Allah. Aku ni baik baamal. Aku ni bisa macam ini baamal. Itu bukan daripada kemampuanku, bukan daripada kehebatanku, tapi itu anugerah Allah. Aku tidak bisa apa-apa. Aku hanyalah merupakan lalu lintas takdir Allah. Allah lah yang memberikan anugerah istimewa kepadaku dengan pertolongannya. Dan Allah pula yang menjadikan amalku bernilai dengan anugerahnya. Seandainya tidak ada anugerah Allah, apalah harganya amal ini dibandingkan dengan nikmat Allah yang diberikan kepadaku dan dijajarkan dengan maksiatku kepada Allah?" Nah, itu jawaban syaitan nang ada tagaritik di hati kita nih. Bah, berarti aku ni termasuk Hebat, termasuk untung kawa maamalakan ini, orang kada nang sanggupnya nang kaya ini. Nah, itu bisikan saitan sebenarnya dalam hati kita agar kita ujub dengan diri kita. Jadi bila kita jawab, "Wahai saitan, aku ini dapat anugerah Allah, bukan dari aku nang bisa macam ini." Nah, saitan kalah lagi. Kemudian saitan datang lagi dengan cara keenam, nah, yang merupakan tipu daya paling besar dan hanya saja diketahui oleh orang yang benar-benar waspada, yaitu saitan berbisik. Ujar saitan dalam hati kita, "Rajinlah engkau beribadah di saat tidak diketahui orang lain. Maka Allah Ta'ala bakal menampakkan dirimu di lain waktu." Ya, saitan, ikam tu bujur. Baibadah tu baik basambunyi-sambunyi haja. Waktu orang kadadaan, banyaki ikam baibadah. Waktu orang sunyi, ikam banyaki baibadah. Kaina satu saat Allah akan menampakkan karamatmu di tengah-tengah manusia. Kaina Allah akan menampakkan keistimewaanmu di tengah-tengah makhluknya. Nah, ujar saitan. Saitan membisikkan demikian adalah untuk menipu setiap orang yang beramal. Dan maksudnya supaya amal itu sedikit bercampur dengan riya. Riya jua ngarannya. Beribadah tapi mengharapkan keistimewaan di tengah-tengah manusia. Beribadah mengharapkan terhormat di tengah-tengah manusia. Itu riya. Jadi jar saitan, ikamnya sudah bujur, ikam sudah baik, riya sudah kada lagi, ujub sudah kada lagi. Jadi ikam beribadah aja bahimat. Karena satu saat Allah akan memberikan engkau keistimewaan, kemuliaan. Nah, bila itu geritik menjadikan kita tambah semangat beribadah, berarti kita jatuh dalam rayuan saitan. Bila bisikan itu menambah kita giat melakukan taat, berarti kita gugur dalam pelukan saitan. Kalau orang itu kita tadi dijaga oleh Allah, maka ia bisa menolak dengan mengatakan, "Wahai makhluk terkutuk iblis saitan, sampai saat ini engkau selalu datang untuk merusak amalku. Dan sekarang engkau datang lagi pura-pura mau membaguskan amalku, padahal sebenarnya hendak merusak. Aku hanyalah hamba Allah dan Dialah Tuhanku. Jika Dia berkehendak, bisa saja menampakkan diriku. Sebaliknya, Dia pun kuasa menyembunyikan. Kalau Dia berkehendak, bisa saja menjadikanku sebagai orang yang berharga. Tetapi Dia juga kuasa menjadikanku sebagai orang yang hina. Itu semua terserah kepada Allah. Aku tidak peduli apakah akan ditampakkan kepada masyarakat ataukah tidak. Masyarakat tidak akan dapat berbuat apa-apa." Nah, wahai saitan, aku ini kada perlu kaya itu. Masalah aku ini kaina jadi orang mulia di tengah masyarakat itu urusan Tuhan. Tuhan bisa memuliakan aku di tengah-tengah masyarakat. Tapi Tuhan bisa jua menghinakan aku di tengah-tengah masyarakat. Itu urusan Tuhan. Aku beribadah bukan itu tujuanku. Aku beribadah sebagaimana aku ini hamba Allah. Perkara aku dimuliakannya atau kada, itu urusan Allah, bukan urusanku. Nah, kaya itu kita menjawabnya. Kemudian saitan kembali datang. Tetap datang saitan inya kepada orang itu dengan cara yang ketujuh. Dia berbisik, "Sesungguhnya engkau tidak perlu melakukan amal semacam ini. Karena kalau memang engkau ditakdirkan menjadi orang yang beruntung, maka tidak beramal pun tidak apa-apa. Dan jika engkau ditakdirkan menjadi orang yang celaka, maka amalmu tidak ada gunanya." Nah, yang pertama tadi. Apabila orang itu dijaga oleh Allah, ia akan menolak dengan mengatakan, "Aku hanyalah hamba. Hamba wajib melaksanakan perintah karena sifat perhambaannya. Tuhan lebih mengetahui dengan sifat ketuhanannya. Dia berwenang mengenakan hukum apa yang Dia kehendaki. Dia bisa berbuat apa saja yang Dia kehendaki. Di samping itu, amal tetap bermanfaat bagiku bagaimanapun keadaanku. Sebab kalau aku orang yang beruntung, maka aku membutuhkan amal agar ganjaranku bertambah banyak. Dan jikalau aku orang yang celaka, aku pun membutuhkan amal supaya aku tidak mencela diriku. Selain itu, Allah tidak bakal menyiksaku atas ketaatanku kepada-Nya dalam keadaan bagaimanapun. Dan amal itu tidak akan merugikanku. Dalam pada itu, seandainya aku dimasukkan ke neraka dalam keadaan taat, itu lebih aku senangi daripada aku dimasukkan ke neraka lantaran maksiat. Nah, itu jawaban kepada syaitan tadi. Nah, kita melihat kenyataan. Ada orang dahulu rajin beribadah, rajin nuntut ilmu, bakti kepada kedua orang tuanya, sembahyang selalu berjamaah. Tapi sekarangnya mengaji nang apakah? Sembahyang kada lagi, ka Jumat kada lagi, lawan kuitan durhaka. Dahulu bakti lawan kuitan. Nah, ini takana godaan bujukan syaitan manusia ini. Entah bujukan nomor berapa nang kana, mungkin nang katujuh. Ini kan apa baamal-amal. Mun sudah takdir Tuhan baik kan pasti baik kina. Nah, itu. Sedangkan janji Allah pasti terwujud dan firman-Nya tentu benar. Allah telah menjanjikan ganjaran kepada orang-orang yang taat. Jadi barang siapa menghadap Allah Ta'ala dalam keadaan beriman dan membawa ketaatan, niscaya tidak akan masuk neraka dan pasti masuk surga.